Alhamdulillah, malam nyoe na kunjungan jamé, ya, dari PU, Dinas Cipta Karya, semoga berkah. Meunan. Insya Allah, na meunan duek geupeugét kamar manoe lom santai-santai geutanyoe. Tok jak-jak ta. Ni dah anak dari Medan ni. Dari Medan, Medan Petisah. Ya, rajin, semoga berkah. Ya, ya, rajin belajar. Alhamdulillah, Pak. Nyoe payah neujak lom, payah neujak lom. Beuleu neujak nyoe keunoe. Abak kan Reh, Teungku Khalid beuh. Ha, ni awak nyoe. Peue nyang jeuet sinoe kah?